Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo awˬ to nyi ma co ha, ha lehˬ dawˇ sha gaˇ sha ve hk'a biˇ g'a piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ November pa 18 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 4 maˬ. Heˍbrehˇ liꞈ 13 ka naˉ 4. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Awˬ lawn k'o, guiˇ yaꞈ ve chaw leh haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh taˇ k'ai. Miˬguiˬ hk'oˆ maꞈ lonˉ awˉ lawˉ teˇ pawˆ hpehꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui meuˇ Hpiˉlaꞈ mvuhˇmiˬ leh England mvuhˇmiˬ ve maꞈ poˍ lonˉ Cromwell lehˬ, yawˇ hawˉ lo kanˉ te shehˍ hpaˇ maꞈ poˍ teˇ g'aˇ chi, mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ yawˇ te taˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ naˆ te leh bawˆ pehˍ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Shawˉ pawˍ naꞈ hkawꞈ naꞈ riꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, bon yehˬ lo ju lu dawˆ hkawˇ tawˆ a laˇ k'o, bawˆ pehˍ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e le. Mvuhˇ shawˉ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, yawˇ ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaˇ ceꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ leh, pa caw kuiˬ lo teh taˍ leh, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ naˆ htaw mawˬ leh law taˍ ve yoˬ. Bon yehˬ lo ju lu hkawˇ tawˆ la ve htaꞈ law chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ hkawꞈ naꞈ liꞈ gaˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ju lu hkawˇ maˇ bvuhˬ tawˆ la. Ju lu dawˆ paˍ kaꞈ, ju lu hkawˇ maˇ kaˇ kaꞈ, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ dawˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ju lu hkawˇ maˇ bvuhˬ tawˆ la. Awˇ ngaˇ miˬniꞈ hk'e gaˬ kaꞈ, ju lu hkawˇ maˇ bvuhˬ la ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ ca k'awꞈ nyi htaˇ, bon yehˬ hk'oˆ nawˉ ju lu dawˆ kuiˬ ju lu lonˉ uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, ju lu awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˆ tuˬ ve nyi shiˍ naˉ nyi shiˍ k'o naˉ la maˇ laˬ hk'aw k'o leh awˬ shiˍ oˇ ve chi hk'e te feu dawˆ tuˬ ve oˇ ve chi maˇ g'a dawˆ tuˬ awˬ pon, yaꞈ shi htaˇ tiˇ pehˍ ve htaꞈ bawˆ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ miˇ ma chi awˬ hk'aw loꞈ-e leh hk'aw tcuhˉ tcuhˉ te leh oˇ ve htaꞈ hk'e te dawˆ heuˆ a laˇ k'o, laꞈ sheh dawˆ heuˆ tuˬ awˬ pon hk'oˆ a ve law ceˇ. Chi pa taw leh, yawˇ htaꞈ awˬ hawˉ lo k'awꞈ shiˍ yaꞈ la leh, yawˇ ve laꞈ sheh teˇ hpaˍ kaꞈ dawˆ hk'aw peuˬ, dawˆ hteh peuˬ, awˬ to kaꞈ dawˆ sha peuˬ. Pa taw yawˇ lawˬ hkawˇ ve, Maꞈ poˍ lonˉ-oˬ, ngaˬ ve awˬ hpawˇ a ciˉ taˇ tiˇ pehˍ laˇ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ lawˬ hkawˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ poˍ lonˉ Cromwell chi lehˬ, yawˇ ve awˬ hawˉ lo kanˉ te paˍ chi ve htaꞈ maˇ k'awꞈ bawˆ pehˍ tcuh leh, maꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ piˇ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn g'a bvuhꞈ ve yoˬ. G'a mawˬ ve yoˬ. K'o, awˬ lawn chi ve g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ meh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ paˉ pawˍ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ puiˉ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve law tehꞈ g'a mawˬ ve. Ca taw yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ ka naˉ 4 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn shehˆ maˬ htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve chi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te shehˍ hpaˇ lehˬ, G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 22, 24 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te taˉ ve awˬ lawn htaꞈ ponˬ laˬ ve awˬ nyi htaˇ ngaˬ k'oˆ taˉ peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ tuˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ to te taˍ ve k'oˆ chaw teˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha lehˬ, yaˇ miˇ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh Aˍdanˍ geh lo aꞈ piˇ shiˍ leh, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ, ngaˬ ve awˬ muꞈ ku hk'aw ve awˬ muꞈ ku k'oˆ leh, haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nehˬ awˬ hpawˇ awˬ miˇ hpehꞈ la teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh, haꞈ yuˬ peuˬ leh ka tiꞈ te leh haꞈ yuˬ peuˬ leh hkanˍ yuˬ peuˬ htaˇ, teˇ geh chehˇ ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Hteˇ g'a k'oˆ ve law k'o, yaꞈ nyi maˇ heuˆ daꞈ daꞈ ehˍ te leh teˇ geh chehˇ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha a hkaw-anˬ maˇ piˇ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ yuˬ ceh laˇ sheˍ ve ceh ceh, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ teˇ geh ceh maˇ hpehꞈ. Aˍdanˍ kaꞈ G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ htaˇ hehꞈ, Eˇvaꞈ geh chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, laꞈ k'awꞈ toˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ geh chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw, G'uiˬsha laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ yaꞈ nyi awˬ co-e hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le. Bon liˇ shiˉ liˇ htaꞈ kaꞈ g'a hawˍ ve yoˬ. Heuˆ daꞈ ve chi chaw liˇ vaˇ liˇ htaꞈ kaꞈ g'a hawˍ piˇ ve yoˬ. Tcuh kaˍ a juˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ g'a ca na heuˆ ve yoˬ. Mvuhˇmiˬ hk'oˆ teh taˍ ve awˬ liˇ, heuˆ daꞈ hpehꞈ ve maˇ heuˆ daꞈ hpehꞈ ve, teh taˍ ve awˬ liˇ a shaꞈ htaꞈ kaꞈ g'a hawˍ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, bon liˇ shiˉ liˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve yoˬ law k'o, guiˇ yaꞈ maˇ yaꞈ ve maˇ cawˬ, daꞈ kehˬ ve chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve aꞈ te leh, chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ cawˬ taˍ ve hk'a lehˬ na heuˆ leh, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo heuˆ daꞈ taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha yuˬ ceh piˇ ve yehˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha laꞈ k'awꞈ toˆ piˇ ve k'oˆ ve chaw, chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve le. Chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw chi hk'e le G'uiˬsha laꞈ k'awꞈ toˆ laˇ ve maˇ g'a hkanˍ hkanˍ te leh g'awˆ mawˬ chiˆ lehꞈ ve hk'e le ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ ve yawˇ yuˬ ceh piˇ taˍ ve yehˬ k'a chi htaꞈ cuˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ paw la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ haw ve chiˆ ve maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ loˍ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ laˇ htaˇ, haꞈ daꞈ leh teˇ geh chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chaw yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ ve nyi kuˉ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ ve awˬ shaˍ awˬ hk'aw ve awˬ shaˍ, ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ve awˬ suhˍ, ngaˬ ve awˬ muꞈ ku hk'aw ve awˬ muꞈ ku le, ngaˬ ve awˬ shaˍ ngaˬ ve awˬ muꞈ ku k'oˆ chi teˇ maˍ tiˉ ve k'oˆ gaˇ ve chi pa taw, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve chi teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ hk'e teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ maˇ hpehꞈ sheˍ ve k'o, ngaˬ hui teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ ka tiꞈ g'a te daꞈ ve yoˬ. Paw sha htaˇ maˇ k'oˆ, haˍ g'awˇ htaˇ maˇ k'oˆ, chehˇ sha htaˇ maˇ k'oˆ, naˬ gawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, haiˬ htaˇ maˇ k'oˆ, chi ve shehˆ maˬ htaꞈ ngaˬ hui ka tiꞈ te leh chiˇ aꞈ daꞈ peuˬ leh htaˇ teˇ geh g'a chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e te ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ chaw hk'a peu-eˬ taˍ uiˍ taˍ mvuh piˇ k'oˆ ve, chi hk'e te ve htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a yeˇ tehꞈ chi hk'e te ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Awˬ lawn k'o, guiˇ yaꞈ maˇ yaꞈ ve chaw, haˉ chaw haˉ paˆ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai k'oˆ ve chaw, yehˬ k'a awˬ hk'oˆ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve guiˇ yaꞈ maˇ yaꞈ ve htaꞈ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'e ve naˉ, Europe mvuhˇmiˬ hk'e ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˬ k'a 100 yehˬ k'o, aˬ laˬ hk'e 40 yehˬ chi teˇ geh chehˇ maˇ g'a leh, baˬ daꞈ ve hpaˆ daꞈ ve cawˬ chehˇ lawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve htaꞈ g'a teˇ maˬ ceh teˇ g'a k'oˆ ve law k'o, oˇ ve teˇ maˬ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ haꞈ ve hk'e maˇ k'awꞈ haꞈ ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ haꞈ ve pehˆ k'ai ve, haꞈ ve awˬ maˇ pehˆ k'ai puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ haꞈ ve pehˆ k'ai laˇ k'o, maˇ haꞈ haꞈ ehˍ kaꞈ heuˆ a ve, maˇ haꞈ ve kaꞈ haꞈ ve tehꞈ dawˇ leh heuˆ a ve, taˍ heuˆ htaˇ kaꞈ hk'a leh maˇ dawˇ nyi maˇ shawˍ nyi nyi te leh, le, awˬ suhˍ awˬ shaˍ laˬ pa taw heuˆ a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o yaꞈ nyi k'o, chi hk'e ceh tiˉ maˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ social media tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, internet ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui online awˬ hk'aw lo tawˇ yaw daꞈ ve, naꞈ uˉ te daꞈ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ guiˇ daꞈ ve kaꞈ hk'a biˇ cawˬ la chehˇ ve. K'o awˬ nu teˇ maˬ k'o, yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh haˍ ve pa taw, shu mvuhˇmiˬ shu miˬ lo kanˉ ca te caˇ ve k'o, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ teh taˉ ve, awˬ hpawˇ htaꞈ teh taˉ leh awˬ miˇ ma k'ai ve, awˬ miˇ ma htaꞈ teh taˉ leh awˬ hpawˇ ceh kanˉ ca te caˇ ve, shu mvuhˇ shu miˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Oˇ kaˬ lo kanˉ te caˇ ve awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo teˇ geh g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh k'awꞈ neˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, hk'awꞈ nawˉ ve yehˬ k'a htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh, oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw geh teˇ geh k'awꞈ chawˇ te daꞈ leh teˇ geh k'awꞈ chehˇ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o shu mvuhˇ shu miˬ lo kanˉ te caˇ k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ nehˬ tiˉ k'ai ve, yaˇ teˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ paw teh leh k'ai ve k'oˆ ve chaw, yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ paˍ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ ma maˇ k'oˆ, a shaꞈ 30 40 ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi, awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi hk'aw lo hpaˆ daꞈ leh teˇ g'aˇ teˇ kaˬ chehˇ leh kanˉ te ve k'oˆ ve chi, yehˬ k'a luˬ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ lawˬ ve awˬ lawn awˬ lawn lonˉ awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ lawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yehˬ k'a hpaˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ chi a k'awꞈ nyi ve naˇ, yehˬ k'a hk'aw paw sha jaˇ ve, paw sha jaˇ ve pa taw hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ awˬ liˇ luˬ k'ai ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve, haˍ g'awˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ haˍ ve htaꞈ hkanˍ maˇ g'a leh awˬ liˇ luˬ k'ai ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o taˇ pyawˬ heuˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te leh awˬ chawˇ geh guiˇ toˇ leh taˇ pyawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve naˇ htaˇ yehˬ k'a luˬ k'ai ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve awˬ ceuˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve laˇ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o jehˇ loˬ, taˇ k'awꞈ caˉ te loˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ yaꞈ la ve htaꞈ kaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Paˆ e ve luˬ e ve k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ daꞈ. Ca taw G'uiˬsha yuˬ ceh taˍ piˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ luˬ ve tuˬ ve paˆ e tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ luˬ e tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui beˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ ve teˇ ceuˬ a ciˉ kaꞈ taˇ yawˇ k'ai. Haꞈ ve maˇ yawˇ k'ai maˇ pehˆ k'ai leh, ka tiꞈ yeˬ ve k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ daꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Chi pa taw yehˬ k'a haˉ chaw haˉ paˆ te leh hpaˆ daꞈ geuˆ daꞈ ve maˇ g'a te tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te loˬ tehꞈ, chi awˬ nyi hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ leh, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, awˬ lawn k'o, awˬ lawn k'o, guiˇ yaꞈ ve chaw leh haˉ chaw haˉ paˆ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ tuˬ yoˬ. Cawˬ k'o lo G'uiˬsha ciˍ yanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ yoˬ mehˍ le. G'uiˬsha ciˍ yanˍ ve chi kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ. G'uiˬsha ciˍ yanˍ laˇ k'o, chaw yaˇ ciˍ yanˍ laˇ ve hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha ciˍ yanˍ laˇ ve lehˬ, nawˬ htawnˍ geh ve hk'e ceh maˇ heˆ. Htawnˍ geh ve k'oˆ chaw loꞈ-e aˉ k'awꞈ k'awꞈ tawˆ la g'a ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ciˍ yanˍ laˇ k'o lehˬ, teꞈ chiˉ k'awꞈ g'a kuiˬ maˇ cawˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 11 ka 12 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ yawˇ ve maꞈ poˍ Uˇliˇyaꞈ ve awˬ miˇ ma Baˍtaˍsheˍbaˆ htaꞈ guiˇ yaꞈ ve awˬ lawn htaꞈ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve awˬ ceuˬ chi kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ ve a shaꞈ maˇ suh k'oˆ kaꞈ, yawˇ te taˍ ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ teˇ pawˆ, nawˬ teˇ pun te yaꞈ k'o awˇ pun, teˇ hkeh, shu ve yawˬ ehˉ teˇ hkeh te caˇ k'o awˇ hkeh a hk'awꞈ piˇ tuˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyi htaˇ, teˇ maˬ yawˇ shu htaꞈ tiˇ pehˍ taˉ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ tiˇ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ canˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Aˍbaˆsaˍlonˍ yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ leh Daˍviˆ g'a hpawnˬ to taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ shu mawˬ kuiˬ taˇ vaˇ ve awˬ htaˇ, ngaˬ shu htaꞈ piˇ leh maˇ shawˍ maˇ caˆ te tuˬ yoˬ ceˇ. Aˍbaˆsaˍlonˍ kaꞈ awˬ pa ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ vaˇ taˇ vaˇ kaꞈ le, hawˉ yehˬ hk'aw lo maˇ shawˍ maˇ caˆ te taˍ ve htaꞈ g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ, haˉ chawˇ haˉ paˆ te leh paw la taˍ ve yaˇ paˍ chi ve kaꞈ g'a suh taˍ ve yoˬ. Oˇ, G'uiˬsha ciˍ yanˍ laˇ ve chi kawˆ tuˬ kaꞈ cawˬ jaˇ, yaꞈ taw tuˬ kaꞈ peh jaˇ. Chi pa taw, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ve awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te, guiˇ yaꞈ maˇ yaꞈ ve kaꞈ taˇ te. G'uiˬsha yuˬ ceh laˇ ve hk'oˆ lo nyi hk'aˇ suh ka tiꞈ yeˬ leh, yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ pon awˬ bon maˇ hpehꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ nawˬ taˇ te, ngaˬ taˇ te. Chi pa taw, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ ve yehˬ k'a, Iˉcaˆ leh Reˍbeˍhkaˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ beuꞈ daꞈ yaꞈ daꞈ vaꞈ guˬ te daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ciˍ leh ha tehˬ hk'a shuˍ teˇ geh chehˇ taˍ ve chaw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ geuꞈ daꞈ, maˇ oˬ ve awˬ yanˇ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ehˍ geuꞈ daꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ k'oˆ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ g'aˇ caˇ g'aˇ lehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ hawˉ teˇ g'aˇ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh yeunˇ hkanˍ daꞈ leh teˇ g'aˇ ve a loˍ htaꞈ teˇ g'aˇ g'aꞈ te piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ heuˆ daꞈ ve chi baˬ daꞈ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ ka tiꞈ maˇ yeˬ leh haˉ chawˇ haˉ paˆ te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ, mvuhˬ neˇ k'oˆ suhˆ hpui tuˇ htaꞈ ngawˉ a leh, hpuiˇ suh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ yeˬ ve hk'a shuˍ, suh law hk'a te ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai tehꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve pa taw daꞈ jaˇ ve ha lehˬ biˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh k'ai chehˇ k'o jehˇ loˬ. Hteˇ ve cawˇ ve hk'aˇ suh k'awꞈ toˇ k'ai loˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ ma gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi lehˬ G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˉ kaꞈ awˬ ma awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaˉ naˇ kanˇ maˇ te, yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te tuˬ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve, hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gu kuiˬ gu cawˇ ve, te kuiˬ te cawˇ ve, k'ai kuiˬ k'ai cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve, chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha-oˬ, uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ hpaˆ tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ te laˇ chehˇ ve beˬ ve lawˇ ve, caˇ nyi lawˇ nyi ve haiˬ ve meuꞈ ve pehꞈ ve tzuhˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ tcuh laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e aˬ poˍ a pi mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ htawˇ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ a cawˬ sha leh dawˇ sha hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yehˬ k'a a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keu daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, uiˍ la mvuh la daꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ haˍ chehˇ ve, naˬ gawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve pa taw, naˬ ve chaw na la ve, dawˇ haˍ ve chaw dawˇ sha la ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a ponˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma toˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw g'a te tuˬ ve kanˉ, teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, neˇ haiˬ ve va awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yaw leh, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh biˇ la tcuh laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, teˇ nyi ma uˉ peunˍ sheh yuˬ haꞈ shaˉ leh bon naꞈ ga laˇ hpehꞈ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ shaˍ te ve nyi hk'aˇ suh jaˇ, htaiˍ hk'awꞈ pa htaˇ ngaˬ g'a pa taw, ngaˬ a shaˍ te ve yawˇ sheh k'ai la chehˇ ve, sheh k'ai chehˇ ve, a ve sha ve g'a pu htawˇ yawˇ bon hk'aw ngaˬ ha leh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ bon ngaˬ awˬ pon hk'a htaˇ kaꞈ lawˬ chehˇ lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ sheh la tuˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma yehˬ lo ngaˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ sheh k'ai la tuˬ ngaˬ yonˍ te ve, ngaˬ yonˍ te ve. Shawˉ pawˍ hpawˇ ngaˬ maˇ dawˇ haˍ, shawˉ pawˍ ngaˬ bon dawˇ haˍ ve ceh tiˉ yoˬ. Yawˇ gaˬ la ve awˬ bon ngaˬ awˬ pon lawˬ chehˇ, awˬ pon lawˬ chehˇ. Haꞈ ve leh ngaˬ pon haꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ yawˇ pon ka te tuˬ yoˬ, ka te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ sheh la tuˬ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma yehˬ lo, mvuhˇ naw ma yehˬ lo ngaˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ sheh k'ai la tuˬ ngaˬ yonˍ te ve, ngaˬ yonˍ te ve. Shawˉ pawˍ hpawˇ ngaˬ maˇ dawˇ haˍ, shawˉ pawˍ ngaˬ pon dawˇ haˍ ve ceh tiˉ yoˬ. Yawˇ gaˬ la ve awˬ bon ngaˬ awˬ pon lawˬ chehˇ, awˬ pon lawˬ chehˇ. Haꞈ ve leh ngaˬ pon haꞈ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ, awˬ leh hk'a gaˬ ngaˬ yawˇ pon ka te tuˬ yoˬ, ka te tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ, ngaˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ, ngaˬ nyi hk'aˇ suh ve yoˬ. Awˬ leh hk'a gaˬ yawˇ sheh la tuˬ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma yehˬ lo, mvuhˇ naw ma yehˬ lo ngaˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ sheh k'ai la tuˬ